ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Nyato. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamamaan, makisumaro sa programang kaibuhan, para sa katoninungan asing kaginawahan. Pangapunan sa mamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na ilalauman, na mapapaginabangan kan kadaklan. Mga tugang, good morning, good morning, good morning, good morning. Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa. Aram mo niya ito kunyang pong aldaw na ininin Biyernes. Sabi ng iba, thanks God it's Friday. It's Friday sa iba. Good morning po sa mga birthday celebrators. Happy birthday. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Kung kita na Ako po ang sa lingkod, Mardila, dahil ibang salit sa naperodian. Iniba na po kita hanggang 12 o'clock sa mga istorya, kita mga pangyayari sa palibot kasarabay po dyan, ang bulos ka mga impormasyon na magaliman sa luwas, sa pagikan Mega Force Patrol, sa padagos ng pangangalap, pag-inirib ng mga istorya, para may balangibog sa banwa na sinubukawan ng mga turog sa pansitan. Yan po dyan ang hirap sa muyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasarita. Siyempre, yan po sa 3rd District. Mantang yaon man, mga tugang. kita Sa 1st District, ang Samuya pong pag-iriba dyan si Pading Jomar Bien. Lagadi po siya Santo Domingo to TV and vice versa. at kita Partner Al Armario sa City Hall. Asin sa mga barangay sa sur na Partikan Legazpi. kan sa Mantang si Baby Angel Mustasa yan po sa Regional Center Site. Asin sa Legazpi Port District. taraba, Joshua James Bino sa Daraga Area. karaha Asin si Karen Ala dyan po sa Kapitolyo Provincial. Asin sa mga pagtaraid na mga opisina dyan po, mga tugang pribado man, asin pang gobyerno, pati na sa simbahan dyan po sa Old Albay District. Henry Damoy Bata sa mobile. Ang samuyang mata ng DCGP sa kalsada, ang piloto ng mobile. Araw-araw pumopogi. mamaot Lalo na pag hawak niya ang beat. sa palit. Pag nakasakay sa Honda Beat. Kitang Good morning! Sa mga misis, good morning! Kasting-kasang taon na naman. Sarap-sarapan ng mapremyuhan. Siyempre, good morning kay Kuya Bob Gadano dyan po sa San Lorenzo, Tabaco City. Bing Ben Bores dyan po mga tugang sa San Isidro sa Malilipot. Good morning mga tugang. And then, ano yan? Si Sir Jeff Santos dyan po sa ano yan? Sa Queensland, Australia, from down under. Yan. Matindi man ining kunyan. Ray ba na regalo da sa iya? Iyagyugununan mo na maski nga iya buta na magamit kay na Ray-Ban Meta. Nababasa da kung ano nasa hampang mo. Pati na gabos ng obstacles. Yung mo. Pati nga surat na pugol mo kayang basahon. Tanong mo lang kung ang nasa harap mo, sasabihin lalo na kung wala ka kakwentuhan.
Matindi ano, ha? Ayos man ang sa imong regalo. Good morning, Sir Jeff. Ha? Kailan ka babalik sa Pilipinas? Wag ka na, diyan ka na muna at magulo-gulo pa rito. Di ba? Medyo hindi pa maganda, hindi pa kaayahan ang kagandahan ngayon dito. Ha? Ayan, kunyam pa. Mahirap ang buhay natin, no? Okay. So, diba, sa mga kababayan natin, dagdagan tayo ng istorya. Alin po dyan sa luwas. This time, Pading Jomar Bien na sa linya na. Alin po dyan sa First District. Padi, good morning, Tabi. Please come in. Salamat, Paring Bar. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay, irigasyon, ang kaipuhan na mga proyekto, prioridad na proyekto na kaipuhan sa syudad kan Tabaco sa lado kang agrikultura. Ini ang tinawanin doon ni Engineer Eileen Bonbon, ang city agriculturist kan syudad, matapos na maimbitaran sa sanggunian panglungsod kan Tabaco tangani na puton kan mga progreso kan mga programa sin proyekto kan city agriculture. Sinabi ni Bonbon na kung maghagad siya ng proyekto, ang prioridad niya iyon irigasyon na kinakaipuan talaga kan mga paraoma manlain-lain na kooperatiba digdi sa iba-ibang parte kan Tabaco. Ang sanggunian sa paagiman ni City Councilor Odin Bilangal Barces na iyon nagapot ko na ano ang prioridad, nagsabi man na iinguwahon maninda na maka-iskusar nin mga proyekto na irigasyon para digdi sa syudad kan Tabaco tangan imatambangan ang sektor kan mga paratanom asin mga parauma. Sa presente, ang mga proyekto digdi sa syudad kan Tabaco na enot ng hinagad kan mga paratanom asin mga parauma, kadaklan talaga mananggad pade irigasyon o line canal na may koneksyon sa irigasyon. And basado sa report ni Bonbon digdi sa sangguniang panglungsod kan Tabaco na may mga pinjenteng kagadan pero may alokasyon naman na mga pundo, so iba digdi hali sana sa lokal na mga pundo, and ang iba igwang hali sa nasyonal, pero may mga kahagadan pa na dainin pundo asin posibleng sa 2027 pa mapunduhan. Kay riba sa iyang nabanggit, iyo ang continuation kan line canal irrigation sa Marirok na pinunanakan mga nakalis na taon. May pagpapadagos na dainin niya na 2026. Alagad itong sa mga request kan mga parauma sa San Ramon, San Lorenzo, Pawa, asin San Carlos, posibleng sa otro taon pa mapaunrahan kan gobyerno nasyonal o kan niya na mapunduan. Kung kaya ang sangguniang panglungsod man, iyon minahinguwa man na makaiskusar nin pundo tangani na matawan kan pangangaipo ang mga paraomang ini. Yan pa din mga impormasyon. Jomar Bien, DCTV. Thank you very much, mga dugang Pading Jomar Bien. Yan po na, water is life talaga. Yan ayan po Tabi, para duman sa masaganang ani. Yan, gaypuan po talaga ng irigasyon. So yan ang problema dyan po sa Tabaco City. Sana ma-ariglar yan kan National Irrigation Administration, asin kung may bubugtak man na mga solar power generation o generated na kunyan na mga irrigation, mga tugang magpungsyunar kitultol. Alright, bueno, nagkantan istorya alin po dyan sa luwas. Partner Alan Mario nasa linya man. Partner, good morning, please come in. Salamat, partner. Init orana ang panahon. At least na uli-ulian na ang mga tigang na lupa. Aha. Pero sa mga arugta, delikado yan. Iyo, sa mga aki. Yan. iyo, pag-init oran, kalinturan, liluwasan. Iyo yan ang sabing sala sa init, sala sa lamig. Difficile pag bako maray ang kondisyon mo, tatamaan ka kayan. Yan, magkunyan. Ninihilang. Mag-vitamin C.
Ayan. Kan Tama bitin isa. yan. Yeah. Kaya, pero anyway ko dyan, partner, magayo na magtanong-tanong ta na dumog naman so daga. At least, maski gulayon, pwede na ko niyan magtanong-tanong. Yan, aha. Tayo yan ang badagos bagang pangapudan kan sa tuya mga gobernantes ang gobyerno provincial kan Albay magindigdi sa Legazpi City para mabawi naman ang produksyon kan mga gulayo na pinerwisyo kan abo ni Vulcan Mayon. Sabi nga ni baga sa report kan na probinsya 43 milyon na ang na-assist na damage kan mga produktong agrikultural digdi sa o dyan sa 3rd District kan Albay sa naapektaran kan abo and 36 out of 43 million 36 million kadaklan mga gulayon. Kaya posibleng may epekto ini sa supply kan mga gulayon kung dahil maagapan. Kaya ko niyan, digdi sa 2nd District, lalo digdi sa Legazpi City, yan manggiaray ang padagos na kampanya na maghirigos, magtaranom-tanom lamang sa magtanong sa ringis kampanahon, sabi ba sa panunumpa sa mga flag ceremony, ana albayano maigos magtanom dawa sa ringis nin panahon. Pero dapat bako sana daw sa taramon, kundi sa gibo, tangani na abako sa nasagod sa papel, abako sa nasagod sa panunumpa sa mga flag ceremony, kundi gibohon ta bilang mga albayano, tanganing makalikay kita sa gutom basta maigos magtanom daing imposible posibleng magutom, kundi talagang yaon sa naman ang sa tuyang dit na sakripisyo para sa satuya man sa ng personal na benepisyo. Yan, partner, ang informasyon pag-iaray digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Thank you very much, Partner Al. Yan po tabi, ang sa tuyang mga dugang na istorya. Yan mga kababayan natin, balikan tayo ang mga informasyones na yan. Mientras tanto, Joshua James Bino nasa linya man. Joshua, good morning. Please come in. Yes, Sir Mar. Good morning. Good morning. Sa mga paraan tabay. Oo. Hello? Ano na ito sunadang kung sabi na ang hamis ngayon na dapat na maku ako sa imo, naku ako sa kape. Pero ngayon, so pait ngayon na dapat maku ako sa kape, naku ako sa ibo. Aray ko. Matinda din. Masakiton man. Ha? Masakiton man. Masakit. Yung kumuso hamis ngayon dapat maku ako sa imo, bebe. Naku ako sa kape. Pero ngayon, so pait ngayon na dapat maku ako sa kape, naku ako sa imo. Sabi kan mga gurang, garing ngayon nagbusol kay suwi na kagingking. Ang yari, sabat sa ukol mo. Okay, sige, kumusta dyan? Yes, sabi Sir Mar, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. So dagdag niya tong bareta, pig-aadalan mo niyan kan lokal na gobyerno, digdi sa Daraga Albay. Ang posibilidad tabi Sir Mar na magbakal nin daga. Ay, maray na yan. Kung sa Iyan na, tabi, daga, anong daga na mabakalo ni Mayor Vic, ni Brad Vic? Bako man daya na pang subdivision kundi pang sakahan. pang agrikultural. Ay ba? Na ngunyan yan ni Sir Mar, na actually, ngunyan, asin sa mga maabot pa, talagang mas maghihirigpitan, nawara na ng mga aktibidades sa laog kan permanent danger zone kan Vulcan Mayon, pag-iisip kan lokal na gobyerno, di man pwedeng maputulan kihanap buhay sa mga paraoma. Aha. Kayaan pigaadalan tabi Sir Mar, kung mapo pwedeng magbakal ni na daga digdi sa may southern barangays. Yan. Kan Daraga Albay, na duman ililipat o kaya gigibuhon na lugar para pagtanoman kan mga paraomang day na makakapagtanom sa laog kan permanent danger zone kan Vulcan. Yan. Maray. Yan. Talagang kunyan yan. Yan ang feasible ta. Garo masanan so mga vulnerables baga sa mga baha, pagrasay asin iba pa, ihali kikag sa maray na lugar. Aha. Di yan man, tayan nga pagkabuhay,
Kaya nga nagka-prepare magdiriyan, ngunyan may mga pending kita na mga pagbabawal na talaga, lalapat na ng lay. Ay di, haliyon ta nga yalo ko dyan sa tanuman ni Daily, pata sa ligtas na lugar. Correct. Ay di, pwede ba ga? Pwede. Ngunyan, taparte Sir Mark ang pinag-aadalan, siyempre, iba talaga ang kalidad kan daga dyan sa paanan kan bulkan. Pero very may birthday. mga paagi na ngunyan na intervention kayan ta. Haram na yan kan mga agrikulturista. Kaya makikidialog o kaya mahagad din intervention Sir Mar, tabang kan Department of Agriculture kung paano mas mapatalubo man ang mga pananom kan mga paraoma, siring kan gayon kan talubo kan mga pananom sa paanan kan bulkan mayon. Pero sa ngunyan, mantinido ni Sir Mar na kumbaga plano, pinag-aadalan pa kung talagang kumbaga posible. And siyempre kung tugutan man kan iba pang mga pag-irriba dyan sa lokal na gobyerno, ang pagkakaaditan kaya tabi Sir Mar, dipisil man da siyempre kung maputulan kihanap buhay Yes. ang mga paraoma, kaya at least sa ngunyan pa sana magpuon-puon na kan pag-asikaso na in kaso man talaga totalmenteng daina makalaog. Maski ang mga paraoma sa 6 km permanent danger zone, igwanin panugpon sa kaitang hanap buhay. Ano daw ang magiging manira kan distribution kan daga na daw? Ano yan? Magiging common na tanuman ka mga paraoma o tatawanin mga parsila? Day pa nabanggit Day pa, natin, no? Sir Mar. Pero iyan ba kaya, kung matandaan, ginibunan kayo ito dyan sa Barangay Gabawan. Ayan, yung ginibo ko niya na nursery. Kahit baga, so nag-evacuate ang tabi, Sir Mar. So mga evacuees, dumantig pa tanom sa Gabawan. Okay. Siyempre, limitado man sa espasyo. Ngunyan, mas dakol so affected farmers kaining pag-alboroto ni Volcan Mayon. Kaya kay puan kay mas mahiwas pang lote para duman makapagtanom. Pero kung sa mga proseso and mga regulasyon kung paano ang pasistema ay panabanggit sa Marta, parti pa yan kan sa ngunyan pinag-aadalan. Basta igwaning pambakal, problema yan. Di ba? At saka yan man pati ang trend niya ka mga LGU, land banking. Correct. Di ba? Pag may kwarta, bakal kang daga. Tangani na, yan yung minaman ng naga eh. Pag-haloy na haloy, mas dakula na sa kantidad. Dakula na. Yan. Okay, sige. Anyway, Sir Mar, yan tabi ang dagdag na mga istorya digdi sa Daraga Albay, Jos Pabino, DCGP. Thank you very much. Good morning sa mga kababayan natin dyan, mga parauma sa Daraga. Good morning kay Mayor Brad Vic Perez. Good morning. And then good morning kay Mark J. Sanchez. Sir J, good morning tabi sa imo. Grabe nagkakirigtig ka itong supakwan na yelo. Pati si Kanuil na manalo na. Saan nga yan? Sabi ko naman sa SG Farm sa Libon. Good morning Sir Mark. At good morning kay Mang Abunjo. And then to your family. Diyan po sa ASJ Farm sa Libon. Sa San Agustin, Libon. Good morning. Padagos lang sa pagsipag, Ewan, pakwan, pagkatapos mga pantanom na gulayon, pagkatapos yung, full breed na pick and duck. Mga tugang, post-facial kayo dyan, para maka-experience ka mukhang kakaibang atmosphere dyan po sa farm ni Sir J. At namang Abunjo, Alright, good morning kay Don Miguel Chiel de Vera. Good morning, Busmar. At hindi so mga matindi so expo sa imong kunyan Sir Bus de Chiel de Vera, yung sa imong celebration kang birthday. Good morning tabi. And then siyempre good morning kay Mading Cora Balaoro, nakantabay classmate, good morning. At saka kay Pading Dan, good morning man tabi sa Indo. Sa kabos po nakantabay mga tugang sa tuyang programa diyan po sa Pilar, sa Sorsogon, kay Brad Mile Samar, good morning. At saka sa mga taga Donsol, saka sa Castilla, sa Kumadkad, sa Sorsogon City, good morning. Good morning man, matugan dyan sa Magallanes. Good morning mga amigo tapo dyan, sa Indo Bugabos. Magandang umaga. Alright, yun po yan, mga plano yan kan mga, pang long term yan, mga plano, because garo sa Pizza 26, may public hearing garo
yung manungod ba naman sa totalmente ng pagbabawal ba nga tugang kan pagralaog dyan sa 6 kilometer permanent danger zone, pagbuktak ng istruktura dyan, yung mga activity dyan, bawal na talaga. Ha? Pero ngunyan talaga ang pigabantayan, mga tugang, ini nangyari dyan sa Miisigali. Ha? Na arugkaan karingis, mga tugang, asin katindi na, day mo piglalauman, arugkaan mga tugang ang gigibok ang bulkan mayon. Naramdaman ko itong 1984, kan tuminuga ang bulkan, mga tugang, na yung toll bridge dyan sa Santo Domingo, na nasusurukan kitrak, natambunan ito, sarong mag-agas na. Natambunan. Kaya nabubuta niyang kantulay, sa ibabaw na yan kaya itong dating tulay. Arog kang kadakul ang vibulos talaga. So, ngunyan, is-observers yung mga kababayan ta na ngaya, nagulpi, dyan ngayon duminalagan talaga na inurus ngayon sa paing gusto na ano yan, na balonbon mga tugang ki volcanic materials. Haralo na. May gapo, may molten lava, pagkatapos iguanin mga mga ragpa, pagkatapos may baybay, may abo, di ba? So halo-halo po yan dyan, mga tugang na ibinalunbon dyan. Now, loose pa, no? Dakula so nakuros, hali duman sa taas. Ayun dyan nakabot sa sabi ni Secretary Solidum, mga to, and even nila, ano yan, nila Ma'am Abelinde, na minabot nga nila Ma'am Dorin, na minabot nga ng mga nasa 5.5 kilometers to 6, no? So, yun na ang pinaghandaan mo niyan. Tamaski sina Sir Bobby na Cristobal, mga tugang, nagtiripon, sina Governor Rosal, nagtiripon so PDRRMC, iyon na po yan sa pigtutukar, anong mga dapat nagiribuhon dyan, including si Mayor Vic, di ba? Talagang yun ang pigaditan. Kung napano ito, sa'yo na madalagan, di ba? And ang volume na niyaon dyan, loose pa yan, kumbaga malumoy pa. And kung makusog ang tubig na pwedeng dumangkuros dyan, hali po sa kaitaasan, iuusol lang pababa, sa inandalagang kaya, nangunyan da ipuning salugan, tanatambunan, suminupay pa nga ni, nag-umbok pa, di ba? Uminumbok pa, so dating duwang nyug da, kalangkaw, duwang layog na nyug niya kalangkaw, na ampas, natambunan na, naumbukan pa. Kumbaga, nalampasan pa. Diba? Diyan sa may green lava. Yun po yan ang problema ko yan na pigano. Ano yung giribuon tagaan? Diba? Daiman pig-recommendar mga tugang kampibox na magkaigo ng human activity dyan. Maski nga niya nagarong pagkakalot, garo imposible pa yan natugutan mga tugang, delikado. Kumbaga, garo na may nagibong highway, mga tugang so nangyari kan Sabado. Nagibuan na ki-highway dyan. Kaya baga na iling po nindo, susunod-sunod mga tugang na mga mga pagbubulos, yaon dyan pirmi nagdadalagan and makaskason, no? Hanggang 3 kilometers ang inaabot. Di ba? So, yan ang pigaaditan ninda na baka nga maotro, mas nakulan madiskwido. Di ba? Kaya, deng o napig palaog nga ni dyan, mga tugang ang si Isayman, maging ang media, sabi kang PNP, deng exemption. Diyan po sa paglaog dyan, talagang pinagbabawal, delikado. Di ba? Dahil taman po aram kung noarin, may mangyaring pagrasay naman, mga tugang kayang pong, ibinuga, nali po sa bunganga, ito po na effusive eruption, kundi siyempre, sa mga natatada, naiinit, terarum, minalumoy, iusul pababa. So yan po ang magiging problema pag nagtinagas ang payuta, tama si Dr. Cedric, ang padusa ngayon dyan, death penalty. Ginabot ka kayo na uson mga tugang, ay indana sana kung ano mangyari sa imo. Primero, makaskaso ng dalagan, uto pa sana nailing mo sa itaas, pag luko mo, yaon na sa imo. Yeah? Pagkatapos mainit, sobrang init na pwedeng lumapnos sa katawan. Pati na sa palad. Ayan po mga tugang kunyan. Problema. So, ngunyan, analysis nga, gari ba kuman, dahil man po talaga,
Nag-effusive eruption ban talaga? Lininaw na inibaga kang Fibox and even ni Dr. Siludum na so nangyari kan Sabado, dahil man po ito nagtuga, may naulog na dakulang bulyum mga tugang pababa. Duminang kuros, natural. Ito pong mga yaon dyan, may mga abo na yan na naibuga dyan. Yan may nalimbo kay kito-todo, mga tugang. Yan na po so nangyari. Nag-uson. Yeah. Bako itong so talaga ngayang volcanic eruption o exclusive na eruption na talagang minang gibo mga tugang ki Ascolom na karangkawon, di ba? Although ito po na nangyari kan nakaging Sabado, dahil siyempre sa dakula so bulong na nahulog pababa mga tugang, natural garo man sa so binukag mga tugang so ano yan, binukag so alpog. Luminang ko ito ng nasa hanggang mga 700 meters, di ba? Sobra sa 1 kilometro, di ba? Kaya halawig so inabot. And then nakula so volume, kaya may nag-zero visibility. Ayan po ano. Kaya ingat lang po kita dahil po aram kung ano pang mga mangyayari masunod. It can even mga tugang happen digdi sa may partikan Bungagali and dyan po sa Basud Gali sa may Santo Domingo. Kaya talagang pipagbawal mga tugang habang nasa eruptive stage pa na effusive eruption sa naman, mga tugang luway-luway durodolay, minsan igwaning strombolya naman na sadit, may turon-turon na diit pero bako explosive, di ba? Kaya lang, pag natipon na sa ibabaw, magabat, yan po mahuhulog pababa. Yan ang pinagbabawal. Kaya, yan ngayang ali dyan, 6 kilometer talaga, bawal talaga dyan. No, yung mga activity na muna. Kaya baga, igwaning mga checkpoint sa paglalaog dyan, mga parauma, bawal, mga taga-media, bawal, gabos na, mga naon yung titag sa diri kandaga, bawal. Dipisil na mga tugang na magagawa ng problema. Yo, alright, standby lang po. We will be back for more stories. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Unina, ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan. Hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. An sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad.
Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanuaan sa gabay sa marhay na paggogobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa Buhay Dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An Gabay Isip sa Impapawid para sa kalusugang pangkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel ka namamanwaan sa pagsulong nin katrangkilohan. Sa pangingenot kan sa indong host, Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Makakanangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang albayano. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 9 minutos pasado alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pigkukonsiderar kang 52% kang pamilyang Pinoy na tiosinda base iyan sa latest survey kang Social Weather Stations o SWS kang Marso. Katumbas ini ning 14.5 milyon na self-rated poor families. Sarong puntos ining masalangkaw kumpara sa 51% na self-rated poverty kang Nobyembre 2025. Nasa 35% man ang nagtutubod na bako sing natios, mantang nasa 13% naman ang nagsabing nasa borderline sinda. Yan ang bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, mga tugang balik po si Papa Mardela dahil iba sa tuyabang programa. Good morning man, mga kababayan, kasabay natin sa tuya po na technical side si Kuya Jun Apulis. Kasubago si Ronald. Pantang siyempre niya si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department sa pong IT. At sinanstoyang Katkalizo GT si ZJ Murante. Duman sa mga kababayan, good morning kay Rosaline Lainesa. Good morning ngayon, Papa Mar listening. Good morning po, Tabi. Joel Bilardo Barameda, Papa Mar, nakamonitor man po sa imo live. Good morning, and good morning kay Chamaming. Diyan po sa Bakakay, mga friendship natin dyan. Good morning sa tuya pong classmate, parang tugang ni Papa Mar. Si Sir Noel Bismonte and family. And siyempre duman sa tuyang mga amigo dyan, mga amiga. Kay Ate Nitz na Barcenas at saka sa Baranda family. Yan, kay Kuya Rohel na Baranda, good morning. Since sa kabus po na niya po dyan sa San Pedro sa Bakakay, good morning. Alright. Good morning man sa mga taga-Bariw sa Bakakay. Kay Kapitan Yel Cruz. Good morning po, Tabi, sa Indo dyan. Okay. Bueno, duman sa mga kababayan yun na yan ang pag-isip-isipan kung anong mga dapat niya itong gibuhon sa satuyang buhay. Sa mga kababayan niya na mahilig sa pagtanom, walang problema yan. Sa mga ay mahilig, bagpuon-puon na. And then, bako naman ngunyang problema, sabi ko nga, bako na problema ngunyang kung daig ka po nindaga na tanuman kasi uso na ngunyan mga tuga ang container farming o sack farming, di ba? Na maski dyan sa baris-bisan ka narong punindo o sa likodan o sa atubangan, mga tugang, pwede ka mong magtanom. Ang importante,
mapili kita maaso itatanom, lalo na ngunyan po na may impending El Nino kita, di ba? Dapat ang maitanom ta, so, mga pwedeng mag-survive mga tugang sa kunyan, sa init. O yan, di tama po yan mga tugang, yung pakbit group, at saka sinigang group, pwede po yan, no? Naitanim natin na tangani na pag makusina ka, imbis na makunyang ka, masakay ka sa tricycle, maudumang ka sa saod para lang magbakal ka ng pansahog, madyan ka sa likod kan arong mo, mga tugang, makakakua ka na kan sa imong pansahog sa imong mga, ano yan, mga pangsira, di ba? Kung mapakbit ka, yan po tabi, yan, dyan, may okra, may sitaw, may karabasa, may radis, yan, kadakol, no? Na pwede natin pati na lada. Kinigang o kangkong, pwedeng itanim, di ba? O kaya doon sa mga kababayan sipag lang yan. At saka may mga libre naman na pigapanaangon yan, mga tugang, kunyan ang tanay yan, samantalin na natin yan, ha? Good morning sa mga kapwa natin volunteer, sa ating mga magigiting na mga 41s ng Kabalikat CBCom 10-1001 Albay Coordinating Council, headed by our President and Chairman, Ma'am Marla Manaog. Good morning. At sa gabos po ng mga kababayan natin, good morning. Mga 41s, dyan po sa mga nag-antabay po ngunyan, good morning po sa inyo. Yan, sabi ni, ni Ma'am Marla, good morning, Sir Mar, watching and listening po from Kabasan, Bakakay. Yan, good morning po sa inyo dyan, mga taga-Kabasan. And then si Chad Belmonte, morning Papa Mar, padagos kami nagdadangog sa Kabasan, Bakakay. Yan, good morning po tabi. Okay, and then si Rosa Betis, good morning, ingat po ang gabos. Babati, ngaya Heaven's Friends, Agarwood, T. Albay, Lapnisan, Bitano, Legazpi City, from Malati, Manila. Okay, dagdagan tapo ng istorya, si Chief Jimmy nasa linya, ali po dyan sa iyong pong area sa 3rd District. Padagosaan pagbariwas ng mga assistant sa mga tugang sa tuya po ng mga paraoma. Chief Jim, good morning, Chief. Please come in. So, Director Mar, maray na aga sa mga parantabay nag-monitor kita kan actual na mga pamresyohan kan mga maritatas, mga produktong agrikultural at aldawnin sa mo niyan, Biyernes, hindi sa Banuan kan Kamalig. Market day ngunyan tabi, Director Mar. Ngunyan, sa pakipaghuro niya to digdi sa mga paratsinda, lalo na mga gulayon, nagkukuha na sinda kan supply, arugan mga antak, talong, sa ligaw, Marguso, oo, taso digdi sa area kan Kamalig, pig-confirma rin sa pakipaghuro niya to kaso bago sa programa ni Pading Pio, nadali na nagkadala niya rin talaga kan abo. Yan, ang pinakamatindi dyan, pati sa mga lada, nadali. Rimati sa mga lada, tabi, Director, matay naman, pati sa mga kamatis. Maringan, itaan kamatis ngunyan, oversupply, kaya barato. O, maski sa inigwang kamatis, although sudig di sa may pamitisan kan Bulkang Mayo, naka-harvest pa man sa iba, pero mas dakulso the damage kaysa sa naka-recover. O niya ang pamresyon, tabi, Director Mar, antak baga, so string beans, para laba. Yan. Dati, 50-60 pesos na ang kilo kani, ngunyan nag-120 pesos ang kada kilo. 120. Jackpot na naman kani si Ogie. Oo. Kung nakatanong. Ano ka nakatanong si Ogie? Mati naman, jackpot na naman Kulak-kulak naman si amigo ta. Ang pigtitinda ngunyan digdi sa Kamalig, hali na sa iba sa luwas ka na Kamalig, ginubatan, ligaw na dahil na yara. Kaligaw, ali, ano? Ang kamatis, oversupply, ang presyo ngunyan, kabarato, 15 to 20 pesos ang kada kilo. 15 to 20 pesos per kilo. The best ang kamatis din problema. Sa talong Director Mar, 80, dating 40-50 pesos ang kada kilo, 80 pesos ang kilo na ngunyan. Yan, naglalangkaw na, no? Siling labuyo. 100 pesos ang kada kilo.
100 pesos ang kada kilo. Yun ang mga nag-roll lang ang presyo. So, lubi-lubi, bugkos, dati man sana, dahil man ini masyado apektado. Tapos pamitisan kan bulkang mayon, may mga lubi-lubi, dahil man dyan, ang mga lubi-lubi, nagali sa southern part kan Kamalig. Sa bulod. Sa bulod. 40 pesos ang bugkos. Yan. Ang marigoso, ali na sa ligaw, 120 pesos ang kada kilo. 120. Yan. Oh, kamote, the same ang presyo, depende sa klase 40. 40 hanggang 60. Aha, Roger. Okay. Karabasa, ali na sa Pulangi. Itong mga lugar na dahil inabot ni Abo, Pulangi, nag-50, so depende sa klase, 50, 60, 70. Yan. Okay. Iyan, kamote, ang sweet corn, yun ini sa ligaw, wala man digdi sa Kamalig, 40 pesos ang kada kilo. Ay, ang kamote, barato, kamote, bro, barato ang kamote, tolerable pa, 60, ayos na, iguananin kamote. So mga hali sa Bagyo na mga produkto, mga gulay, tabi Director Mar, dahil manin pagbabago, the same. The same. Dahil man dahil ito, apektado kan. Kanya ko, baka niya oportunidad so iba na, dahil man the same ang girarayan mga pampresyon, tabi Director. Maapiktaran iyan, maapiktaran ang Bagyo kung so maglangkaw ang presyo kang produktong petrolyo. Yan ang problema na. Sa nakahiling pa man ako digditabi Director ngin natong apay. Inapot ko kung hali budyaw dahil ni hali sa budyaw niya ko aran ni sa pamitisan kan bulkang mayon dahil man dahil ni masyado na alpugan tabi Director. Lampas. Lampas. 25 ang bugkos. Okay. Problema dahil problema sa natong igwaman mga nagkarapiktaran pero igwanin pwedeng mapagkuhanan nin source nin natong kaya pinangat dahil man ki apektado. Okay. So yan tabi Director Mar, so far iyo man sanayanan mga date na pagkambyo. In kaso basado nga ni kay Provincial Agriculturist Daryl Buin Consejo. Dahil maski nga may mga napiktaran na mga panandig sa pamitisan kan bulkang mayan pero in general dahil man masyado maapektaran pagabot sa pamresyuhan kay ni dahil lang sa igwapanin mga ibang mapagkuhanan na supply at mga paratinda na ipapabakal sa mga merkado sa mga lugar na dahil man inabot masyado kan asphalt. Yan, sa iba ni Sir Daryl Kasubago, pakusugon ngayaan pagtanom duman sa mga lugar na dahil pigaabot ki abo. Ay, sa sumada, inabot man o dae, diskarte mo na, magtanong, magigos. Yan, yun ang kay Tama, so sabi mo na, maski sako-sako sa nablangko, sako, mga, pwede nang silutan mo yan kung ano dyan, mga pananom-tanom na pwedeng mabuhay, turutok dulan mo lamang kan pangural daw ng pangay. Pwede ka na mapapal. Doon sa rooftop mo, pwede. Pwede. Pwede sa rooftop, ano? Alright. Okay. Kuan man sana kami pala, paran kami nagkapira man sana. Ayo, tawan sa mga container sa nawa, nung panggisa-gisa mo. Iyo. Ang mga kuan kuro kamatis yan talong, pwede ba mabuhay na lada? Pwede na sana yan. Mabuhay, kapirang bulan, nigwa ka na. Correct. Yan, tabi Director Maran, sa tayo mga dagdag na nasyon, halidigdi sa Merkado Publiko kan Kamalig, market day mo yan. Napasalamatan niya to ang PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Maris Raul Calio, Basta Radio, PYC Enterprises. By the way, Director Mar, narumduman ko si Sir Rick Mendoza, gusto makauron. Ano yung problema? Magkaroon ka na siya? Bakal na siya, nadadamog niyan quality. Interesado. Nainggan nyo. Yeah, very good. Okay, sige. PYC Enterprises, thank you so much. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, mga tugan. Salamat kay Sir Raul and Marisa Calio, mga primo. Good morning, Tavi Sendo. Ayan, so mga nangaipo po ni mga reliable communication. Ito yung bago ngayon, Push to Talk over Cellular Radio. Yan po tabi, POC Radio. Available po dyan. Mag-order na kamungon yan. Garo, because of, dadakula nagagaramit, nagmamahal.
Ayan po, Tabi. Pero very effective po yan, mga tugang, sa komunikasyon. Ano yan, nahali sub barriers baga, na ngayon line of sight day na, basta may signal, mga tugang, balda ka maski nga ingkang lupalop. Yan po ang advantage yan. Tapos pwede ka mag-create ng grupo dyan sa unit mo. Maski pirang grupo pwede dyan. Nangani na ano yan, makauron mo. Halimbawa, kamusta na nilalabs mo. Tapos sigwa ka pang connection sa DCGB. Pinoprogram po yan, Tabi. Okay? Sige, mga kababayan, good morning kay Sir, ano yan? Sir Noel. Nabuds kay Sir Buds. Ha? Well, Buds, good morning, Tabi. Ewan ko na pala sa Tigaon District Jail, Sir. Aba, na-promote na si Sir. Miss ko na ang mga barbanding tang konti dyan sa Santo Domingo District Jail, Tabi, Sir Buds, ha? Sige, mga ano, arin, irilingan naman kita. Ayan. Good morning mga kay Councilor Joey Maristel, nakantabay, Tabi, ha? Matindi si Councilor Joey Kasubago, nakapusing duman sa bagong tindahan kan Hari Manok sa Santo Domingo. Kito na no, ha? May Hari Manok na. Alright, tuloy natin istorya. Baby Angel Mostaza nasa linya. Baby Angel, good morning. Please come in. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa kuya mga paraan tabay. On assignment ako ni Sir Mar sa sarong magayon na inisyatibo kan lokal na gobyerno kan Legazpi sa pagitan City Health Office katuwang Sir Mar na Department of Health Bicol Center for Health Development. Sa sarong aktibidad, Sir Mar, katakod ini kan obserbasyon at selebrasyon kan World Immunization Week, Sir Mar. Kabilugan, Sir Mar, ng sanggatos na mga aki na may edad 1 year old and 29 days, as in itong mga may edad man na 9 to 14 years old. Ang nakatalaan nyo na pagkaaga, Sir Mar, na bakunahan para duman, Sir Mar, sa 1 year old and 29 days. Second dose na ini, Sir Mar, kan measles, mumps, and rubella. As in duman naman sa siyam na 9 years old to 14 years old, ining human papilloma virus, Sir Mar, na second dose man tayo. Apo. Mayor na katuyuhan kay ni Sir Mar, iyo po katabi ang matawan and proteksyon ang mga aki kontra duman sa mga helang na posible man na maibitaran, maiwasan o maiiwasan o mailikay ining mga aki ini sa paagi, Sir Mar, na mga bakuna. Ipigpaliwanag ka sa bago ni Dr. Francis Gerald Gomez, officer in charge ng City Health Office na bakuna ang pinaka-importanteng sandata kan mga akin ini sa helang manibaybang mga helang, Sir Mar, and pigtatawanin doon manigini Alcalde Hisham Ismail, Sir Mar, na bakuna ngaya wala ning dapat na ikatakot dahil magsi-50 taon na ngaya ining pigagamit asin na napatunayan ng mga eksperto na epektibo, tabi, Sir Mar. Ini, Sir Mar, na aktibidad na ini may pigaapod na salamat mami at daddy, bakunado na si baby. Asin apera, Sir Mar, dikis sa gigibo na immunization, igwamanin mga nakatalaan na mga talks, asin mga workshops, asin seminar, manungo dikis, Sir Mar, sa importansya man kan pagpapabakuna kan mga aki para maibitaran ang iba-ibang mga helang. Kasi bago, Sir Mar, nagsaglit lang dikik ang Regional Director kan DOH Bicol, si Dr. Rose Maria Rempilio, nagtaukan sa iyang mensahe na magpapasalamat man sa City Health Office para sa pagkakaigwanin sa ring kainin, Sir Mar, na inisyatibo tayo, Sir Mar. Okay. So yan, Sir Mar, sa mismong si Alcalde pala, Sir Mar, sabi duman na mag-inginotan sa pagbabakuna duman sa mga akito bilang sa umabaga, Sir Mar, sa rehistradong nurse, kaya bilugan sa iyang suporta digdi sa inisyatibo tabi na ini, Sir Mar. Roger. So yan po, Sir Mar, ang mga dugang pa pong informasyon halos taluwas, Angel Mostaza, DCGB. Thank you very much, Baby Angel. Good morning man sa mga health workers natin, mga doctors and nurses, good morning. At saka sa mga taga-Department of Health, salamaton sa palagos po na pag-ataman sa mga kakian para po magagaling maray na buhay pag-abot yun aldaw. Di matakot sa bakuna. Di matakot sa bakuna, ta-protectionin do yan. Alright, bagatugang, oy, Happy Farmers and Fishermen's Month palan ngunyan. Yung gigununan mo yan, di pag-arog kayo ng panahon, ang Department of Agriculture, buda ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, bugtak po yan mga tugang ki, counterpart na director from each sector, di ba? Isang magsasakang direktor at isang mangingisdang direktor.
ngayon na taon, mga tugang, ang magsasakang ano yan, ang mangisdang direktor, taga Sorsogon, chairperson kan municipal pharmacy, si Rosendo Intico, tibaad makaurong tapo ini sa aga, taso ano yan, so magsasakang direktor nag-bake off muna para bukas, next week na ngayon ako papamar, next Saturday, tangunyan ngayang Sabado, igwa ako ning seminar duman sa Camnorte, baka nga da kita magkabuelo, kaya sa kunya na sa nangay kita sa next Saturday yan. Digdi man piga tatrayta mga to na makauron sa agay ning mangisdang direktor para sa fishery sector naman. Pero bukas may pag-uran-urunan kami ni Sir Edwin Ribangcos mga tugang para makagibo kita ning mga sistema, anong mga dapat natong giribuhon, manungod po digdi sa sitwasyon na inabot po ning matinding rapado. So sa tuya po mga tugang na mga paratanom ning gulayon, paratanom ning paroy tapos paratanom ning mais. Totalmente nasa 43 milyon na mga tugang ang kunyan, ang damage. Ramdaman do kan Sabado, kang kauron ta mga tugang si Sir Daryl Jan Ben Consejo, ang APAW chief, duman sa programa Minipado Momoy na Boses kang Kapalibutan, minaabot pa sa neto sa 6.6 million. 6.6. And then kasudma mga tugang uminabot na po nin 43 million. Ang nagsaparning matindi sa mga high value crops. Na yan po sa pigbubusol baga sa mga paraoma tatangani. Madaling kumita at saka madaling maibenta. Madali na magtalubo, madali mga tugang na maibenta, magibong cash, di ba? Kaya fast cash crops, di ba? And then high value crop, di ba? Iyo po ang na-damage kimaray. Kaya iyo ngan ang drive kung paano na gumewang ang supply mga tugang, hindi kita mag-rely sa import ngayon o sutong inangkat sa luwas. Siyempre because of what is happening na naglalangkaw po ang produktong petrolyo, garusiso, minalangkaw, minababa, dahil man po nakakayuning dakulang epekto tulos ngayong bumapag nagbaba na mabalik man sa baba, dahil man po halangkaw manggiraray. So maski pa may epekto po sa transportation na landing cost, nadadagdag sa presyo, diba? So kung kadakol kandig di na mga pananumta ng pangaipo na dito pigaangkat sa luwas, abay di at least ang presyo niya mga tugang di tama lang, di ba? So saka kung kita igwaman sa mga natagta, di ba? Baka ulang mga farmers ang pigiinggan niya na magtanom, sabi kang provincial agriculturista, kundi pati na mga tugang ang mga kasambahay, pati na ang mga misis, mga daddies, magtaranom sa indong mga harong, yung mga households, mga tugang, kan mga gugulayo na pwede man sa nangi. Una si Sir Noel na Budulyo, dating warden media sa Santo Domingo, batiba yun ini magtanom. Ang kada assignment niya, mga tugang nabibayaan, may tanom. Diba? Pwedeng duman sa tigaon, dako naman yung pananom, diba? So dati nasa sa district guild sa Tabaco, yung man nagkaigo ng mga pananom duman, o duman man Santo Domingo, yung man, di ba? Kaya sabi nga ni kayan mga tugang, ining mga pagtanom dapat ini na maukudan ngunyan ka mga kaakianta, ma-embrace ni Puninda, because yung mga farmers na talagang tunay is dakunya na na nagpaparagururang na, dahil sabi ta nga ni ka nagkaaging discussions ta na kunyan na naibahan ning doktrina dahil baga nagpatiusong ka ito sa mga farmers ta mga tugang, abo na nindang maranasan ang kansin na mga aki, so namatian nindang pagtios, di ba? Mag-aradal nga kamo hanggang sa nagarali man ang gadag aradal, nagarali man ang gad ko di dahil nang na realize na sala ngaya pala taday na ngayang maataman kan daga ta kan sa tuyang uma
Tao to na, mga may nag-abroad na, may engineer na, uroto na sa Manila, nagsuroksok, binariyaan na sa farm. Natada si tatay na maluya na. Yan na po ang problema. Di ba? So ngunyan yan ang kampanya. Kaya dapat may mga haki ngunyan na mag-embrace na kan pagtatanom. Ta sa pagtanom daing gutom. Di ba? Yun po dapat natong tandaan dyan. And then ibaralik ta sa mga dati. Di ba? Na mapigtatanom ka ito, narinig na mga tugang na suminalbar sa tuya sa krisis ka mga panahon. Di ba? Mga duma. Di ba? Mahal na. Because sabi ta ka, ang kamote, tingnan mo, kamuti ka ito, iyan na 20 pesos ang lata. Ngunyan ang kilo 60. Yeah? Why? Because kulang ang supply pagkatapos ang nagbakal na patikan ngunyan mga mayaman bako naman sa mga pobre. Di ba? Okay, sige po tabi. Mga kabarangay, standby lang. Oras natin 11:33 in the morning. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Si Limarina, multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Limarine Plus Multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Limarine, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major
Major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Okay, mga kababayan, ayan po, dami. Diba, sa mga kabarangay ta, padagos po ang pag-apilar kan Philippine Institute of Volcanology, Seismology o PHIVOLCS sa mga komunidad, mga tugang sa mga barangay opisyal, naranin po sa Mayon Volcano na impormaran ang ahensya kung may nahiling mga pagbabago mga tugang sa pigbubulusan kan tubig sa indapong lugar. Ha? Ang sabi, mga tugang, kam PHIVOLCS, posible na yan man ang maging agihan kan lahar hali sa mayon dahil sarado na sa dating pig-agihan. Yeah. Kaya kung may mailing da kamong mga pagbabagong pig-agihan kam, posibleng dyan umagi ang lahar, kaya iusip tulo, o kaya sabihin tulo sa mga otoridad. Okay? So, kung mailing mga tugang duman sa mga previous na mga reports, asin mga pagkapahayag kan sa tuya pong volcanology, mga tugang, si Ma'am Dorina Abilinde, na yung pong ibinuhos mga tugang dyan po sa may partikan Misi, Binaan River, dyan po sa Daraga, na kunyan ito pong PDC deposits, mga tugang, pwedeng magkausa ng channel diversion o magbago nin water flow direction, as in delikado mga tugang kapag may makusog na pag-uran, lalo na po sa mga barangays po sa Daraga. Kaya ibugayan ng pikapakasiributan. Okay? Kaya pipag pipagpagiran mo mga otoridad para sa strict ban o compliance ng paglaog, bagbabawal sa paglaog sa 6 km permanent danger zone, asin ang kandaan kan mga residentes, asin mga lokal na gobyerno sa posibilidad ng evacuation para po masiguro ang kaligtasan. Okay? So yun po yan mga tugang. Mga napag-urunan yan duman sa second quarter PDRRMC meeting kasudma, presided by Governor Noel Rosal, asin niya umon sa mga disaster officials ta. Okay? Tayo po yan. So mga volcanic debris suminulak mga tugang sa Misi Binaan Channel. Talagang delikado nga yan.
Lalo na kung halimbawa ngaya may mainit na bumulwak kali sa itaas, mga tugang, delikado ngaya yan. Kaya pipag-ingat po ang gabos, bawal nang ganda maglaog dyan. Okay? Magsunod sa mga otoridad para po walang problema. Ayan po tabi, mga kabarangay ta. And then syempre, naman sa mga kababayan ta, may nagaputig di kaya, Papa Mar, kumusta na ngaya? May rollback. Ikaw pong rollback. Naglalangkaw pati. Kasi bago na unang bito ito, 520, di ba? 520 ang pwedeng i-rollback ang diesel. As of press time, ngunyan po, dahil sa Nailingkan Department of Energy, Bureau, Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad, garo ngayang nagbabalik na mga tugang sa normalcy, yung normal market na based prices bago man nangyari asin apektaran kan ini po na Middle East tension na nagpuan-pukan Pebrero. Gayro nagbabalik, although nagka-fluctuate ngunyan mga tugang yung presyo around $70 to $95 per barrel, para ni na ngayon naman sa normal market based prices na 55 to 65 per barrel. Yan, pababa, no? Anong epekto ngayon kayan? Ang sabi, as of ngunyan, because of the monitoring, 4-day trade monitoring sa Min of Platts, Singapore, ang diesel asin kerosene ay hiling na mababa mga tugang nin 9 pesos hanggang 12 pesos kada litro mga tugang sa masunod na simana. Mantang ang gasolina, piglalao man na maitaas nin 1.60 hanggang 1.70 kada litro. Papadyon. May uminto naman sa tuya, no? Parang siso, ano? Parang siso. Kaya sunod-sunod so pagbaba sa tuya, naglalangkaw sa diesel, ngunyan kita naman, no? Parang siso, ha? So yun po tabi, mga kabayan. Pwede pang magbago yan because pang-apat pa sa ng trading yan, ha? Kasi bago yun, nabito ta, pang third day trading ito, 5.20. Ngunyan pang fourth day trading, naging 12. Yeah? Igwa pang last ko niya na Friday, tapos sa aga, di masabutan na sa Lunes po ang final, kumpira talaga at magiging kabawasan sa diesel, asin sa kerosene, pero ang gasolina ma-increase, no? Maitaas pa ang presyo, kaya magantabay sana po pirmi. Tangani po na dahil ka mumawala tasin maka-antisipar na halimbawa, so kung diesel ma-rollback, dahil na magkarga. Pero kung sa gasolina ma-increase, magkarga na. Tangabang buro-barato pa, di ba? Arog sana ka ng diskarte yung mga tugang. Pagkatapos, paglanuhon, ang paggamit kan mga bikulo. Kung pwedeng mag-carpooling, halimbawa, na mag-eskwela o magkatrabaho, alis sa sanong lugar, mag-carpooling, iribanan sa nakamo pasirin sa opisina, ay makatipid-tipid, di ba? Or, kung may sasakyan ka, sulo ka man sana, iwalat mo na muna, maglunod ka lang sa mass transport, di ba? Tangani na makatipid-tipid sa konsumo. Diskarte. Tapos, kung may dumanon, mga tugang, kanarayuno na. So, mga lalakawon mo, para karanayunon mo na ngayon, tanganing sa usan ng dalagan. Plano mo kung saan ka maagi, di ba? Tanganing na tranquilo ang dalagan mo. Okay? And then, siyempre, pinaka-the best kayang kung kaya mo sanang lakaw, inasana, maka-exercise ka pa. Remember, mga to, lalo kung darakula ang tulak, gusto magpaniwang, walking is best. Yan po ang sabi ka mga health experts natin. Kung gusto mo magpaniwang, maglakaw ka sana. Kung gusto mong maging firm sa imong mga muscles, mag-jogging ka. O yan ang sabi. Kaya, yan? Sa mga matataba, mga malulusog, maglakaw-lakaw. Kaya, minsan nga yan, mas nga pagkakaon, maglakaw-lakaw ka mga 10 minutos, pwede. Di ba? Ayan. So mga kababayan ta, mga kapwa natin seniors, huwag kalimutan mag-exercise, ha? And then, dahil mag-adit, kayo po na nagruluwasan sa YouTube, nagruluwasan sa Facebook, manang mood sa hantavirus,
Dahil man po paning recorded mga tugang digdi po sa Pilipinas and medyo hababa, sabi kang World Health Organization, hababa ngaya ang global danger na peligro mga tugang although nakakagadan siya and then severe respiratory disease man ang iabutan mga tugang pag nakontaminar ka kan ito pong may hantavirus na na kino either sa indang ati o sa indang ihi o sa liwoy mga tugang pwede kang makontaminar as in pag day katulad sa agapan pwede kang magadan. Ang good news because yung pong 38 na mga Pilipino crew ito pong MV Hondius negative da po tabi pero mantinido sila naka-quarantina, di ba? Alright, and then yan po tabi, mga updates para sa mga kababayan kasudma, nag-report si Angel manungod po duman sa pag itaas kan inflation rate sa Bicol. Kung sa national 7.2% kan April, sa Bicol is 7.6% mga tugang ang inflation. Ayun po yan so report ni Ma'am Cynthia Perdiz kam PSA kasudma from 4.1% to 7.6%. Ibig sabihin mga tugang medyo dapat kitang magtaga tipid-tipid magtaga hurigpit sinturon talaga na hinapot ko kumusta niya ako so value kang piso kumbaga so purchasing power kang piso from 78 niya Papa June 70 sentimos sa sanangunyan kasi sabi yung kung may 100 pesos ka 70 pesos sa mababakal mo yun ang dalagan di ba? Medyo kanyan medyo difícil kaya talagang diskarte sa buhay ang kay puwanta disparte sa buhay hanggat dahil po natitildong ang dalagan kayo ng mga produktong petrolyo pagkatapos nagmamarahal ang barakalon mga tugang pagkaon mga arkilasarong kuryente medyo apektado po kita may abutan kitang hindi maganda kaya pero kaya tayo mga Pilipino kaya lang dapat bagon ta so may paradigm shift dapat sa pagiging resilient, di ba? Kasi itong nailing ka mga mga experts na ang Pilipino ngaya garon nakakontento sa pagiging resilient ninda ngaya na nakasurvive ka. Nakasurvive ka ngaya sa binagyo ka, tinugaan ka, binaha ka, linanslide ka, nakasurvive, nakatindog ka giraray. Pero bako ngaya dapat arugan ang pagilimukan pagiging resilient. Dapat ngaya ang resiliency itong may asinsuka. Nakatindog ka tapos uminasinsuka. Luminukso ka from pagkakabaon. Yan nga ang resiliency. Di ba? Kaya mga kabarangay natin, yan po ang dapat dato isip-isipon. Alright. Di ano pa, malapit na ang Brigada Eskwela. In-schedule na po mga tugang kan DepEd, pinag-announce na ng schedule kang Brigada Eskwela, sarong simana po yan. From June 1 to June 5. Yeah? June 8 kaya, karalasiya na. Yan. June 8, po na po ang klase sa public schools yan. Di ba? Under DepEd. Kaya, po June 1 hanggang June 5, yan po ang relinigan. Malinig sa mga eskwelahan, mairahay ka mga raot, kung may mga loon na atupan, pinturahan kung may pinturahan, pero may patanid so DepEd, si Secretary Angara, bawal ngaya magsulisit. Bawal ngaya magsulisit sa magurang, bawal ngaya magsulisit sa mga partners, bawal ngaya. Pero kung tinawag ka ngayon, ay wala problema ko mo. Di ba? Pero kung itong mainisir ka magsulisit, yan yung bawal ngayon. Yan po tabi, ang patanid ni Secretary Angara. Pero po yan, ayan sarang kinagayong kanita. Kampanahon, mga raki pa kami, dahil panuso. Di ba, Sir Bert?
Kaya ito, pag maralaw ka ng klase, ang first day of classes, relinigan. Maarawan, malinig sa class. Pero ngunyan, pag lawag mo ngunyan, maklase ka na. Because lininig na kan magurang mo. Yun ba ang karagawin kayo na ano yan. Buda may mga parisitang PNP, AFP, nakabalikat Civico, mga iba-ibang organization, nakatarabang-tabang po yan. Maugma ang pagbrigada eskwela. Ang main objective is, pagpun kang klase, diba, first day of classes, dahil nang asikusun sa mga aki na malinig pa o kung ano malampas pa kundi malinig na po yan, maklase na tinda. First day of classes. Diba? Yan po yan, nakabalik na po kita ngunyan sa, sa dating na nakaugalian ka, di ba? Na pag Marso, bakasyon. Pag Hunyo, ralaugan. Nakabalik na kita dyan. Bako ng August, ang burukasan. Di ba? Kaya po, duman sa mga kababayan yun na naman yan. Ang satuya po na, sa mga siguro, sa mga Mayo, mga kabangang Mayo, mapaluwas naman mga tugang ng SRP. Ang satuya po na Department of Trade and Industry, manungod po sa mga school supplies naman. Di ba? Kung gurano na ang mga barakalon niyan, manungod sa school supplies. Sana di naglangkaw. Kaya po tabi sa mga kababayan ang mga dapat natong tarandaan. Okay? Mga nakatagamang kalendaryo po yan, mga tugang ni Papa Mar. Okay? Alright. So ano pa? So payout, yun, nag-payout na. Nag-payout na po. Nag-payout na sa mga jeep baga, di ba? Pero may expected na payout mga tugang na ipapaabot mga kababayan kang DSWD download na garo kunyan ngaya. So para sa mga farmers po ito na base sa lista na pinag-submit, most especially duman sa mga napiktarang kan asphalt, mga tugang nakakonsigir ang ang gobernador sa pagkipag-uron na pagbigyan, ayan po tabi ma-payout so DSWD 10,263 pesos per farmer, di ba? Na beneficiaryo ka yan. Okay? And then sabi, per munisipyo da po tabi ang distribution tangani na bako masyado masamok irarani dyan sa dudumanan po nindo kung piraman po yan. Okay? Alright. Duman po sa mga kababayan natin, mga tugang magantabay pirmi sa mga pangyayari sa tuyepong palibot tangani po na makaantisipar kita ka mga dapat na giribuhon ta. Alright? And then good morning kay Sir Jessley 43052 Sir Jessley Banyares, good birthday mo pala ko niya, sir. Happy birthday. More life, prosperity and happiness. Okay? Ayan po tabi para duman sa mga kabarangay ta. Para maging arigdado kita. Okay? Ayan. Papa Mar, totoo na magkakaigwa ng shipyard sa Santo Domingo. Hasagat na po inidiskas. Sa Lunes na inidiskason. Pero totoo po yan na impormasyon mo. Inendorso na yung kansanguniang bayan. Okay, sa ano na po, sa Lunes na idiskuter yan, mga tugang. Manugod po dyan sa shipyard, proposed shipyard, mga tugang dyan po sa Banwanga, Santo Domingo. At may nagharapot kaya bako ngayon na buwan ng kambakakay sa bakakay paano may ordinansa duman pagkakutan ibubuktak mga tugang mabuktak po kakuta duman sa may sula, di ba? Pinararad na nga ni kayo duman sa mga bakawan baga, mga mangrove kan nagreklamo sa mga komunidad nabuting kayang kansanguniang bayan. Uy, may ordinansa pala existido na pwede magbukta, pwede pag-iroon okay, apo na yung nangyari. Ang sabi dyan sa Santo Domingo, inendorso na po yan kan sangguniang bayan. So sa Lunes na po diskutero, tinawan ako kaning kopya, mga tugang kang sa akong mga amigo dyan sa sanggunian, kaya itong resolusyon na nag-approval kayan. Gusto ko kutanganin kaurunong kan sa proponent kundi inis na ba ko?
Dahil simbag sa kuya. Ano na? Isay man daw ngayon yung lalaking ini. Dahil sinimbag ni Kagawad Carlo Baluloy. Okay lang po, tabi. Kung arog ka na imong pangimati. Ni may ni Hoy ni Hayda isa na. Garsinin sana. Di bale, ade, nang naganap na lang kita iba na resource person ta, nakakuha kita kopya, di sa kunyan ta na sanaan, sa ano ta na sana yan, sa masunod na sana, i-diskutir ta mga tugang, ade. Alright, good morning kay Director Herbie. Diyan po sa ano yan, sa Department of Tourism, pero nasa paglilibot si director ko niyan. Paano tabi? Patos-patos na kita? Kaya makaangos-angos man mga tunga. Sino makapreparas niya po ang mga pag-iriba sa alas 12 Bareta. Masunod na po ang tambalang Sir Bert Nunez and Ma'am Gina Ritter Lee. Sa indo po ka po, sa pangarap po kabilog na tropa, ako po si Marley Lam. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Happy lunchtime! Para sa kauswagan. Ang ubo at hika, hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi